Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 18 Novanm. Nou demar avek bann gran tit. Gouvernman pe mentenir son pozisyon ki napa larzan pour pey 13yenm mwan saler. Prezidan Wavel Ramkalawan i anonse ki nenport dimoun ki kalifye i kapab fer laplikasyon pour pozisyon administrater distrik e ki MNA pou baze dan batiman ladministrasyon distrik pour zot pli byen servi zabitan zot distrik. Lapolis i rikord en total 2425 aksidan lo semen depi Zanvye ziska Oktob sa lannen e Komite Sekirite lo Semen i lans en kanpanny ledikasyon lo sa size. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Gouvernman pe mentenir son pozisyon ki napa larzan pour pey 13yenm mwan saler. Sa i swiv propozisyon dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, pour ki gouvernman i vwar si omwen serten group dimoun i kapab ganny peye sa larzan. Mon propozisyon i baze lo lefe ki nou annan bokou dimoun ki dan diferan band lo sa striktir saler. E sa ki mon ti pou propoze, sete ki akoz, dan sa konteks, bann dimoun ki lo lower band, band 1 e band 2, ki an tou i annan apepre 2987 zot, akoz sa bann nou pa ti a kapab pey sa 13yenm mwan. Mr Speaker, Prezidan in koz lo en 13 month salary bill ki pou ariv 560 milyon roupi. An 2016, nou bill pour 13yenm mwan saler ti 97 milyon zis pour public service. Mon prezimen ki sa bill in mont dan apepre 100 e kek milyon akoz bann logmantasyon saler, bann sanzman dan bann schemes of service. Me dan sa 117 milyon, dan sa 100 e kek milyon, zis en serten poursantaz ki pou tonm dan sa bann band pli ba. Mon ti ava sizere, propoze ki Lasanble i siport en mezir kot bann ki dan bann band pli ba oubyen dan kous pli vilnerab lo kad saler, e ler mon dir vilnerab, mon pe dir bann dimoun ki pe travay, lo kad saler, nou konnen ki nou annan non-core e bann dimoun ki dan core, Vis Prezidan i konn sa tre byen. Nou kapab travay lo en mezir ki ava kout nou probableman pa plis ki 40 milyon roupi pour nou pey 13yenm mwan saler pour sa bann kad endividi. Mr Speaker, rezon akoz mon pe dir sa, se akoz i annan dimoun ki pou ganny pli afekte avek en mezir pour pa pey 13yenm mwan saler sa lannen ki lezot dimoun. Dan son deklarasyon lo diskour Prezidan Ramkalawan yer, Vis Prezidan Ahmed Afif ti adres sa propozisyon an dizan ki sa pou kree konfizyon. Personnelman, mon krwar i pou anmenn plis konfizyon, pou konmans annan diferan klas ki pou annan en 13yenm mwan, parski pa bliye pour dir si ou pou fer sa pour travayer gouvernman e ozordi ou pe pran lobligasyon sekter prive, eski ou pou al gete dan sekter prive lekel ki dan ki band e ou pou al donn zot osi e konbyen i pou ariv ou? Tousala se bann kestyon ki gouvernman in balanse tou sa bann keksoz. E plis ki 500 milyon roupi pour en 13yenm mwan, dan en moman kot ou napa reveni, i en desizyon ki mon krwar i responsab e gouvernman in vin drwat e dir keksoz parey i ete. Alor sa desizyon i ganny mentenir e byensir sa i pou bezwen vin atraver en amannman dan Lalwa ki pou bezwen pase e nou ava fer le neseser pour met sa devan Lasanble Nasyonal. Lo son kote, dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, i dir fodre dimoun i konpran gravite sa sitiasyon. Sa propozisyon ki olye pa pey tou dimoun 13yenm mwan, nou sey rode ki mannyer nou kapab pey en pe, mon krwar i montre ki nou pa'n vreman konpran gravite nou sitiasyon. Kot si ou pa kapab afford pour pey 500 milyon, akoz ou pa kapab afford pour pey 1 milyon, pa vo lapenn ou sey dir, annou pey 10%, annou pey 40 milyon, annou pey 50 milyon. E mon krwar nou bezwen konpran sa problenm kot nou ete, e ansanm, konman en Lasanble, konman en nasyon, fer sa pa ki nou bezwen fer pour ki en zour, parey Minis Finans fek dir nou bomaten, ler nou a sorti dan sa problenm, e nou pou sorti dan sa problenm, avek bann mezir ki pe ganny met an plas, nou ava retourn a en normalite, non selman COVID, me a en normalite ekonomik osi. Dan larestan sesyon Lasanble ozordi, Vis Prezidan Afif e Minis Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan, ti reponn kestyon bann manm lo bann size ki'n leve swivan deklarasyon Vis Prezidan Afif, ki ti lye avek bann pwen ki Prezidan Ramkalawan ti fer sorti dan son diskour yer. E touzour dan son deklarasyon, Vis Prezidan Afif ti dir ki ankor enportan pour fer pep Seselwa apresye ki pa pou kapab kontinyen fer parey ti abitye fer, tel ki stil lavi, kalite proze, saler ki ti a kontan gannyen, tousala pou bezwen sanze pour reflekte larealite. Alor, i pour sa rezon ki gouvernman i oblize apros bann partner kle lo kote enternasyonal pour rod sipor. Dan en letan difisil, ou apros sa bann lorganizasyon pour kapab apiy ou pour ganny serten led. E ki nou le dir par sa, nou, nou bezwen montre avek lemonn pour dir nou pe fer sa zefor pour nou kapab balans nou bidze otan ki nou kapab, ki tou dimoun pe fer en sakrifis ki neseser dan sa peryod, e lo lot kote, akoz ou kapab demontre sa avek en dimoun enparsyal, tel ki Fon Monneter Enternasyonal, bann dimoun ki abitye pret ou larzan, ki'n deza pret ou larzan, oubyen bann pei ki ti a kontan fer en donasyon vizavi Sesel, zot a dir, be nou osi nou pare, akoz zot pe fer en sakrifis, nou osi nou fer en zefor pour ed zot. E se pour sa rezon ki Prezidan Ramkalawan ti anonse ki i'n konmans en dyalog ki pou vin dan negosyasyon avek Fon Monneter Enternasyonal pour nou kapab ansanm travay pour annan en progranm fiskal e monneter ki pou asire ki Sesel i reste dan en pozisyon stab e ki nou ganny sipor kominote enternasyonal. Anmenmtan, sa gouvernman i kontan vwar ki depi ler Prezidan Ramkalawan in ganny elekte e depi ler ki in form sa nouvo gouvernman, nou'n tre ankouraze par sipor ki nou pe gannyen lo nivo enternasyonal. Laplipar dimoun ki'n aksepte pour koz avek SBC pour donn zot reaksyon lo diskour ki Prezidan Ramkalawan in fer yer swar, in byen akeyir bann lanons ki'n ganny fer, an dizan ki ti neseser dan sa moman difisil ki pei i trouv li ladan. Bann dimoun ti donn zot reaksyon prensipal lo size 13yenm mwan saler ki pou napa sa lannen, vaksen kont COVID-19 ki pei in ganny promet, e osi lanons konmkwa ki dimoun ki annan zot deviz etranzer personnel i kapab fer vini zot transpor. Parmi bann landrwa ki nou lekip ti pase, ti kot Lenstiti Guy Morel Majoie, rezyon kot Krishna Mart e osi dan Lari Bazar. Sa 13yenm mwan saler, mon konnen pa en problenm akoz menm mwan menm konman en travayer, we all look forward for a 13 month salary. E selman premye keksoz ki mon'n mazinen, mon ti'n fini brace mon lekor, mon osi, given sa pandemic ki nou ladan, mon ti'n fini met sa an konsiderasyon. So it did not come as a surprise. Be selman parey in dir, i pa pour gouvernman avek lakonpannyen prive, i pa pe anpes lakonpannyen prive pran zot desizyon, depending of mannyer zot annan zot prop analysis pour fer. Mon pa war li i pou sitan en keksoz move, akoz it's just for this year. Apre, lannen prosenn, ler lekonomi pick up, we'll get back to normal. I pa manti, bokou nou avek sa moman festivite, ti a pe esper sa pti git an plis pour adisyonnen. I malere, me nou bezwen konpran. Gen dimoun pe dir, be, tir lo bann ki ganny gro lapey, petet koup en pe lo zot, petet bann dimoun pli ba i ava ganny 13yenm mwan saler, petet ki ou mazin lo sa? You know, akoz ler ou fer en desizyon, en polisi, ou fer en lalwa, tou dimoun i bezwen ganny trete egal. E i pa pou fer ki en dimoun in travay, i entitled pour ganny son 13yenm mwan saler, prezan i pa gannyen. Prezan ou pe donn en bann group dimoun kekfwa ki pa neseserman ki, i vre annan bann ki pli vilnerab, e selman where do you draw the line? E mwan mon krwar si nou fer en sakrifis, nou tou nou fer sakrifis. I ti deza en kanpanny politik li. Akoz ti deza ler Prezidan Michel ti la ti dir napa. Apre en pti moman ler eleksyon pe arive, 13 mwan saler in arive. Me si sa Prezidan i santi i pa kapab donnen, i pa pou kapab donnen. Napa, ler i a gannyen i a donn nou. Nou napa touris pe vin Sesel, ki nou kapab fer? Mon pa war sa, parey pe dir sispann, i pa en bon zafer. Pou fer soufer fanmir malere. En gro gro lotel ki travay depi avan. Zot napa larzan. I dir napa touris preski ditou sa lannen. Wi, be i napa, me oparavan ti annan, ou'n anmase ou. Ou'n anmase, ou kapab partaz en pe ek ou travayer. Be lontan ti napa 13yenm mwan saler, pa nou ti ganny larzan Desanm pou fer en pti rankont ki nou bezwen donn marmay sak pou al lekol Zanvye. Nou ti arive ziska Zanvye, si nou balans byen nou lekonomi, nou pou arive. Mwan selman parey lo 13 mwan saler, se keksoz ki ti'n deza vote, i dan polisi, mon krwar i en lalwa, nou entitled. How can you bypass a law? En? Kote i annan konmsi sa mekanizm ki'n kree la en sel kou ki nou kapab bypass en law. Nenport ki ki ti pou monte, nou ti pou konmsi konplent lo la, akoz nou travay nou sekter piblik. Apre nou osi sa laspe ki pei pe al ganny 100 000 doz vaksen kont COVID-19, ou reaksyon lo sa? Well, I was a little surprised akoz mon pe prezimen sa vaksen i en pe ser e en dimoun in vin devan pou fer sa konman en donasyon e parey zot in dir dan Lasanble bomaten, Vis Prezidan pe reasir nou pou dir sa dimoun ki pe donn nou sa donasyon i legit. Yet to be seen, I mean, fodre nou espere, nou a gade si i konkretize. Ou pare pou pran sa vaksen ou? I depan, akoz bokou keksoz mon'n tande lo sa vaksen konsernan 5G. I don't know dan ki format i ete. Nou pa ankor ganny nanryen lo la. I mean, i pou en piki, i pou en doz, or how? Mon en pe skeptical lo la when it come to vaccine. Akoz vaccine i keksoz ki delika. E ler nou pe swiv bann news ki pe ganny pase mondyalman, nou pe vwar ki sa bann vaksen i annan bokou risk ki asosye avek. E yer mon'n en pti pe trakase, mon'n tande ki i annan 100 000 vaksen pare pour 100 000 dimoun. E nou pa konnen sa vaksen kote i sorti. Who's the maker of the vaccine? Ki son, konbyen letan ki'n ganny pran pour ganny teste, eski in ganny teste? Vaksen la, be si nou gannyen, i byen menm, i bon, nou ganny en donasyon, i bon, nou gannyen, nou happy. Vwala. Ou pran ou? Mon pou pran, ya, mon pou pran. E osi dan sa kote transpor, ki pe dir annan bann dimoun ki annan zot prop forex, zot kapab, si zot anvi, enport zot transpor. Ou reaksyon lo sa? Wi, sa mon konnen i en pti pe, i annan split decision lo la. Selman mwan, mon personal analysis mwan, mon pe mazinen, mon fer krwar mon travay dan en landrwa kot mon ganny peye an dolar, oubyen mwan, prezan mon'n save mon saler mwan. Throughout the year, mon ti'n deside pour dir zot la, 2020, mon pou fer sir, that was my personal goal ki mon'n set, mon pou fer sir ki mon pou rod en transpor. E ou savings ti already la, that was a plan ki'n ganny fer, e ou target pour sa lannen, e ou santi pa pe al afekte okenn lezot ou bann lezot bidze, akoz i ti'n ganny bidzete. So pour mwan, mon war li, mon konnen i pou annan dimoun ki pa pou konpran, selman si ou'n byen, it was part of the plan, e anmenmtan i pa pe afekte ou lezot savings, mon napa en problenm avek. Petet mesaz pour sa bann dimoun ki dan sa tel biznes, i devret realize ki petet nou pa pe fer vini otan transpor, nou bezwen balans en pti pe, zot bezwen realite, fer fas ek larealite osi. Nou pa dan en sitiasyon normal, parey nou dir, me selman pa akoz sa ki nou pou bezwen enpoz keksoz lo sa bann dimoun. Ou osi ou kapab annan demen, nou ganny, dizon, ou ganny trouve ou annan en pe forex. Ou ti a kontan Leta i vini dir, nou bezwen pran en parti dan forex, nou bezwen dir ou ki ou pou fer avek. Si ou pe al dan sa laliny, then mon krwar kot ou pe vol drwa fondamantal en dimoun, ou pa kapab dir li ki pou fer ek son larzan. Se vre, ou annan leker, ou santi ou dir pei pe pas dan dir, be dir ek sa gouvernman, mon a ed ou ek sa forex, mon pa bezwen fer vin lot. I tou depan lo endividi. Si nou dir, annou koste nou tou ansanm, annou travay ansanm, se nou ki bezwen pran desizyon. Dimoun ki kalifye pour kapab fer laplikasyon pour pozisyon ladministrater distrik, sa i enn bann transformasyon ki Prezidan Ramkalawan in dir pou annan dan gouvernans lokal. Prezidan ti adres Lasanble Nasyonal yer, 24 zour apre ki'n ganny elekte. Gouvernman lokal i enn bann pwen ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti koz lo la dan son premye diskour devan Lasanble Nasyonal yer. In dir ki pou annan transformasyon dan gouvernman lokal kot pou napa lenfliyans politik e bann MNA pou annan zot biro dan batiman ladministrasyon distrik. Pou napa okenn paviyon politik ek lezot senbol politik kot sa landrwa, kot sa biro i trouve. E alor, sa biro i pou sa landrwa kot sa manm elekte i rankontre tou dimoun dan son distrik. Apre tou, zot konman manm Lasanble Nasyonal, zot sipoze pe servi tou dimoun e non pa zis bann ki ti vot pour zot. Prezidan ti osi dir ki dimoun ki kalifye pou kapab fer laplikasyon pour pozisyon administrater distrik. Pozisyon DA pou nepli enn ki politik parey i ete ozordi. Nouvo fason fer, parey zot ava deza trouve dan zournal, se ki sa post i ouver pour tou dimoun ki kalifye pour fer laplikasyon. Sa dimoun i ava fer son laplikasyon, i ava pas dan prosesis interview e meyer kandida i ava ganny swazir. Me Prezidan Ramkalawan ti osi anonse ki eleksyon manm konsey distrik ki ti pou fer lannen prosen an Zanvye in osi cancel pour rezon finansyel. Lapolis in rikord en total 2425 aksidan lo semen depi ki lannen in konmanse ziska Oktob. Sa i enkli senk aksidan fatal ki'n koz lanmor set dimoun. Sa i apepre menm kantite ka aksidan avek menm peryod lannen pase, e Komite Sekirite lo Semen in dekrir sa kantite aksidan konman alarman. Zisteman, pour komemor Lasemenn Sekirite lo Semen, ki'n konmanse depi le 16 Novanm, sa komite in dedye sa semenn pour bann aktivite ledikasyon lo responsabilite sak endividi lo semen. Lanfaz pe ganny mete lo rediksyon vites lo semen anba tenm No Need to Speed. Dan lepase, tou ki nou'n fer, se ki nou'n fer aktivite ki termin pandan sa semenn. E prezan, akoz en tenm i etal li pour en an, nou pe esey anmenn sa aktivite pour the whole year. Nou annan en lansman, me selman apre letan lot i konmanse, nou kapab donn ek bann dimoun ki nou'n fer pandan sa en an, e nou kapab mezire si mesaz ki'n pase, letan nou'n pase, dimoun in kapab capture, wi, akoz nou pa le fer keksoz ki zis en semenn apre tou dimoun i bliy li. Akoz letan ou pe get road safety, i pa keksoz short term, nou bezwen kontinyen donn ledikasyon. E sanmenm sa ki nou vwar ki pandan sa semenn, nou annan bokou bann spot ki nou pe esey pase dan diferan media house pour fer sir ki dimoun i konnen ki, wi, nou annan sa aktivite, me selman osi ki i en awareness ki nou pe met devan zot, se ki we need to change our pattern, mannyer nou drive lo semen, e nou bezwen pran kont osi ki lo semen i napa zis driver, i annan bann dimoun ki vilnerab, parey bann dimoun ki mont bisiklet, motoris, bann pedestrian, e menm bann dimoun ki pran bis. Avan ler nou anbark lo transpor, nou bezwen pran kont ki nou destinasyon, ki mannyer nou pou ariv li. I annan konplent ki nou semen li menm i pa sitan an sekirite. Nou vwar trou lo semen, nou vwar bann speed bumps dan serten landrwa ki pa'n ganny penn, ki pa sitan vizib dan aswar, lalimyer ki manke, sirtou kot bann crossings i ete, oubyen si i annan, i en pti pe pa tro kler. E menm si ki met kantite speed limit lo semen ki pa dan tou landrwa ki annan. Alor, sa ki zot annan pour dir lo la? Letan nou get bann aksidan speed, nou vwar ki bann menm landrwa ki nou pe dir i annan trou, bann menm landrwa ki nou dir semen pa bon, lakantite aksidan i pa parey landrwa ki fek resurface, ki annan sirfas i smooth, i o, nou vwar ki la bann semen koumsa, nou vwar bokou dimoun pe speed. E nou pran plis prekosyon bann landrwa ki annan potholes oubyen speed bump. E letan ou get statistik, lakantite aksidan dan bann landrwa koumsa i pratikman preski zero, konpare ek bann landrwa ki flat, ki byen konfortab pour drive, nou war li, son aksidan i bokou. E domaz osi lo transpor i serye. Semen i pa en leskiz pour dir koumsa ki semen bann trou dan semen i devret la. I annan en progranm ki SLTA pe fer pour sirfas bann semen kot i annan trou. Ou'n koz lo bann speed bump ki napa marking lo la. Wi, i annan, nou pou aksepte i annan, me selman i annan en travay ki SLTA pe fer pour kapab repenn sa bann sa, e menm nou pe esey aste cat eyes ki pou kapab determin sa bann lobstak, sa bann speed bump from a distance. Sa i en proze ki nou pe esey travay lo la. Speed limit, nou'n met, trwa kar ditan nou'n met li anler ek ater. So, i annan landrwa ki ou pa war li anler, ater i annan, swa i 40. Me selman nou demann bann dimoun ki servi semen, pour ki pa get zis poto, osi get zot lanvironnman, get zot semen. Toulezan nou annan en proze lalimyer pour enstal lalimyer partou dan bann distrik. Sa bann request sorti kot bann DA ki nou gannyen, e bann dimoun i demande. E si par egzanp en dimoun i anvi fer en request pour met en lalimyer, i al through son DA dan son distrik, e DA i compile bann lenformasyon, zot anvoy kot nou, nou, nou fer vizit, nou konnen kot i enstale. Parfwa nou ganny en pe kontrent avek materyo, lekipman, ouswa bann lekipman ki zot aranze, tanzantan i sote. So, bann kontrakter bezwen ale remet on. Sinon, nou bezwen sanz sa lekipman. Me toudmenm, ler i annan bann sitiasyon kot napa lalimyer, dimoun i toultan, zot bezwen fer rapor kot nou pour nou kapab koz avek PUC pour zot kapab reinstal bann lalimyer. Parfwa nou ganny problenm avek bann bulb, sirtou ler in ariv problenm COVID. Ti annan bann consignment pe vini ki'n pri. So, nou bezwen espere ziska ler i kapab ariv Sesel pour kapab konmans travay. E la, an se moman, i annan en bon pe lalimyer pe ganny enstale. So, toudmenm, parfwa ler zot pase aswar, petet nou pa konnen, i annan dimoun, nou pa lo semen aswar nou osi toulezour. Me selman bann dimoun ki war pour dir napa lalimyer, zot enform nou, nou fer le neseser pour aranze, pour fer marse byen normal. E pli tar dan bilten, nou pou retourn lo sa size kot nou pran plis detay. Laliny aeryen nasyonal Air Seychelles in rekonmans al Izrael. I ti kit Sesel tar yer apremidi pour Tel Aviv e retournen ozordi bomaten avek anviron 150 pasaze abor. Sa ki Air Seychelles in dekrir konman en sikse. In dir dan en kominike ki la pandan mwan Novanm, i pou al Tel Aviv kat fwa par semenn, dan Mardi, Merkredi, Zedi e Vandredi. Sa i bann vol ale-retour ki kit Sesel 5h30 apremidi. Tel Aviv i dezyenm destinasyon ki Air Seychelles i reazoute lo son larout. I ti rekonmans son vol Johannesburg, Sid Afrik, semenn pase. Air Seychelles i dir ki apre ki in ganny reaksyon pozitiv lo sa marse, i pou kontinyen travay tre pros avek lotorite lokal e enternasyonal pour satisfer demann lo sa larout e anmenmtan asire ki lasante e sekirite son bann pasaze e lekipaz i reste enn son pli gran priyorite. 224 touris sorti Lalmanny e pei vwazen parey Lotris e Laswis ti debark Sesel Sanmdi lo en vol spesyal Condor. Sa ti en vol frete ki Condor ti organize ansanm avek The Touristik, en tour operater Alman, Bord Touris Sesel, STB, e lazans vwayaz Masons Travel. STB in dir dan en kominike ki i annan 16 partner dan sekter akomodasyon ki'n zwenn ansanm pour realiz sa proze, kot zot in ofer diferan package depandan lo kalite kliyantel. Sa vol pou retournen Sanmdi le 21 Novanm. STB in osi fer remarke ki sa bann viziter in bezwen pran en lasirans lasante ki enkli proteksyon kont lenfeksyon COVID-19. Sef Egzekitiv STB, Sharon Francis, i dir ki sa kolaborasyon i anmenn lespwar pour nou lendistri touris, vi ki sa vol ti plen. Madanm Francis i dir ki i kontan pour vwar ki bann touris Alman, Otrisyen e Swis e bann partner lo sa marse i ankor enterese pour vin Sesel. In dir ki Condor i annan plan rekonmans son vol Condor Sesel ver lafen sa lannen. Lalmanny i reste en marse tre enportan pour Sesel e Sef Egzekitiv STB i dir i enportan ki nou reste konekte avek nou bann partner. Lafanmir Hassanali ki ti disparet an 1977 in dir ki zot pare pour pardonn sa bann ki koupab dan sa lensidan, me zot bezwen konnen ki'n arive avan. Sa ti devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal bomaten. Ka Msye Hassanali i enn parmi bann ka ki sa komisyon in ekout levidans ladan ozordi. Se avek portre Hassanali lo latab ki son belser Juliana Betsy, akonpannyen par madanm Msye Ali, Carlette Ball, ti donn detay bann levennman zour ki Msye Ali ti disparet an Out 1977. Madanm Betsy in vin devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, swivan temwannyaz Barry Zelia semenn pase, i dir in vin donn detay akoz sa i lo son konsyans, vi ki ler Msye Ali ti disparet i ti pe vin anmenn transpor pour li. Madanm Betsy i dir ki sa zour, dan pe desann an esperan pour bat avek Msye Ali dan semen, vi ki tar ti pe fer e i pa ti ankor arive, li avek enn son zanmi ti premye pour ariv dan landrwa kot Msye Ali ti disparet St Louis. E mon arive la, son loto ti apepre somon somon li. Son loto, laport i ouver. Radyo i on. En kote savat, konmsi zot in is li dan loto. En kote savat deor. Ater lo koltar. Prezan, bon, laport i ouver, prezan mon pe regarde. Mon pa'n war ni boulet, ki parey zot dir ti annan boulet. Mon pa ti war ni disan. Sa mon pa ti war sa. Madanm Betsy i dir ki zot pa'n zanmen konnen kwa vreman ki ti arive, me okour letan in annan diferan rimer, i annan ki dir ki Msye Ali in ganny antere kot Mission Lodge e i annan ki dir i ti ganny mete an egzil. I dir ki sel keksoz ki son fanmir i oule, se pour konn laverite kwa ki'n vreman arive, alor i pe demann sa ki annan okenn lenformasyon pour vin devan. Li soufer li. I soufer plis ler i la Mahé la. Akoz si ou war li desann i al anvil la, i pas dan menm landrwa la. Kot i ti disparet la, desann lanmenm la ki i pase. Laplipar ditan i pa oule al anvil, i pa oule ale, i reste dan lakaz. I pa kapab viv en lavi koumsa. All ki sa madanm i le, ki mon ser i le, en closure. Ki zot in fer ek Hassan, ki'n arive. Ler en dimoun i mor, ou al kot son latonm, ou met en fler, bouke fler, ou plere, apre ou sorti, ou ale, ou ganny en lankourazman, ou ganny en pti closure, me li pour li napa. Eski ou ek Madanm Carlette, zot pare pour pardonnen dan sa sans? I will forgive. But we know it's a long process. But I need to know exactly what's happened. Touzour bomaten, ansyen zofisye lentelizans Rolly Marie ti'n vin konman temwen dan ka Jean Dingwell, sa ka kot i ti ganny deteni e kestyonnen lo son lenplikasyon dan latak mersener an Novanm 1981, kot i ti ganny forse pour siny en konfesyon. Msye Marie, ki ti responsab seksyon lentelizans sa letan, dapre Msye Dingwell, ti sa dimoun ki ti donn li sa konfesyon pour sinyen. I dir ki sa dokiman ki ti donn Msye Dingwell pa ti en konfesyon, me plito en rezimen lo bann larepons e detay ki zot ti gannyen pandan zot lanket. Jean Dingwell, mon'n entervyu li de trwa fwa. Sak fwa ou ganny en lenformasyon avek en mersener, oubyen lot dimoun, ou ale, ou sey konfirm sa bann lenformasyon avek li. I annan i deny, i annan i dans danse, ou ale, ou al asize, ou reflesir, ou retourn ankor en lot fwa, koumsa. Me mwan, mon pa fer konfesyon dan sekirite, ou fer en security brief, en pti rezime, si sa i vre, si sa pa vre, ki ou annan lide fer a lavenir, and so forth. Si pa le sinyen, ganny drwa pa sinyen. Mwan, mon ekri lo la, in refize sinyen. Mwan, mon ti en espes va-et-vient ant li avek lotorite. Mon pa ti lo konsey ki deal ek lentelizans. Mon ti fer zis sa koleksyon, prepare, anmennen, met lo latab, zot fer zot travay avek. Komisyon in osi ekout levidans Brian Anderson, ki ti en manm senior Lotorite Planning, letan Alwyn Talma i dir i ti pe ganny en serten problenm konsernan balizaz son propriyete. Demen i Lazournen Enternasyonal pour bann Zonm. A lokazyon sa lazournen, Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in demann bann msye e bann garson pour reflekte zot lavi e rode ki mannyer zot kapab ranforsi zot kapasite e ankouraz lezot pour vin bann zonm e msye egzanpler dan lasosyete. Sa lazournen, i dir, letan pour bann zonm osi reflekte lo serten zot bann defi. Statistik lasante i montre ki dan sa dernyen deseni, bann madanm i viv pli lontan par plis ki 10 an konpare avek bann zonm. Minis Zialoy in alor demann bann zonm pour pran ka avek zot lasante e vin pli aktiv. In osi demann bann zonm e msye pour ede transform zot limaz dan sosyete, sorti enn ki negativ pour vin pli pozitiv, modern e pwisan. Lo son kote, Konsey Lafanmir dan bann distrik Sesel in osi anvoy en mesaz pour bann zonm e garson anliny avek tenm pour sa lazournen ki meyer lasante pour zonm e garson. Sa konsey in demann bann zonm pour reste pli motive e determinen. Sa konsey in remersye tou bann zonm e garson Sesel ki pe ede dan zot fanmir, travay, lekol e swet zot tou bon kouraz. Prezidan Ramkalawan in anvoy en mesaz kondoleans pour Prezidan Ghana, Nana Akufo-Addo. Prezidan in anvoy sa mesaz swivan lanmor ansyen Prezidan Ghana, Jerry Rawlings. In eksprim kondoleans senser de lapar gouvernman ek pep Seselwa. Prezidan Ramkalawan in dir ki ansyen Prezidan Rawlings ti en dirizan ki ti annan prensip e an faver progre ek prosperite pour Ghana. Nou aprezan retourn lo sa size nasyonal. Avek sitiasyon aksidan lo semen ki pa pe amelyore, Komite Sekirite lo Semen in dir ki annan propozisyon pour fer lalwa vin pli sever, par egzanp, pour ogmant pri tiket ki ta gard trafik i donnen, sorti 200 roupi pour vin 500 roupi. Zofisye ansarz seksyon trafik dan lapolis, Asistan Sirentandan Antoine Denous, in dir ki lapolis pe osi al entansifye zot prezans lo semen, la ki zot lekipman ki mezir vites pe ganny kalibre e osi la ki sezon festivite pe aprose. Nou propoz ou en ekstre en antretyen avek Komite Sekirite lo Semen. En dimoun, depi ler i konmans aprann drive, i ganny ledikasyon ki mannyer pour konport li lo semen. Ler i vini fer son tes teori, ler i vin tir son learner, ler i pe aprann drive, ler i al tes, tousala i ganny enstri ki mannyer i pou fer lo semen. Me souvandfwa tou sa bann keksoz i fer li byen li. Once i ganny sa dokiman dan son lanmen, la i sanze. En rider osi tou lo en moter menm parey. I konn tousala li. Avan ler zot ganny zot competency pour al met licensing, zot ganny dir. I annan dimoun ki ganny fail akoz i pa konn en siny. OK? I ganny fail par bann examiners. Me tousala sa bann dimoun i konnen. Me parler mon krwar ki, ou konnen, mon pou servi sa term, kekfwa i annan dimoun ki ava ofanse, nou show off en pe tro bokou. Nou annan en license, nou annan en moter, swa nou tant pour nou bliye pour dir, be, i annan lezot dimoun lo semen. Zot pou overtake lo kote gos. OK? Zis parey Praslin ti arive kot en moter i ti pran lavi en etranze. E sa case ti ganny o nivo enternasyonal akoz sa etranze ti lo vizit Sesel. Letan nou pe koz lo ledikasyon osi, nou met bokou lanfaz lo sirtou bann drayver, akoz parey ou dir, volan dan zot lanmen, me selman osi lo kote pyeton, akoz i paret ki en bon pe dimoun pa konn servi semen. Souvandfwa ou war pyeton ki pe koup par deryer bis, oubyen i annan bann crossing, par egzanp devan Independence House ki i en gran crossing, ki zot pa esper transpor arete. Eski zot fer ledikasyon osi pour bann pyeton? Mon konnen lontan ti konmans dan lekol, e eski sa i en keksoz ki pe arive la? Zis mon donn en legzanp lo Bois d'Orsay. Ki nou vwar, no jaywalking. Mon pa pou zanmen aret en transpor pour en dimoun koupe devan mwan si i annan en crossing par devan. Quincy Street, nou annan crossing, dimoun i koup devan laboutik la pour mont lari Lalo. Sa annan crossing la. Nou ganny ta kritike akoz annan de crossing la. Ti bezwen mete akoz dimoun i koupe. Me si nou pa servi crossing, Roche Caiman pour antre Eden Island, nou ganny ta kritike. Msye Denis i konn sa tre byen. OK? Still dimoun pa servi. Me ki reste pou fer? Fodre dimoun i konpran. Si ou pe koup semen, pa lo crossing, me within the limit of a zebra crossing, ou pe komet en lofans. Me parler, souvandfwa nou pa kapab met lapolis la, akoz i pa pratik. Menm bann highway patrol officers osi, zot pa kapab la. Akoz bann lezot travay. Me tou sa la bann pyeton fodre pran kont. OK? Dan fernwar, ou pa kapab met en lenz nwar lo ou, apre ou dir loto in tap ou. Konpran? Nou en paran i mars ek son zanfan. Li i lo bor semen, met son zanfan dan milye semen. Ou pa kontan ou piti. OK? Ler pou redir li, i pou'n tar, me konpare ki ler ou pou sov ou lavi pou pli vit, sa piti i lo bor semen ou pran en pti bout. E i enportan ki bann dimoun, bann pyeton, i servi semen, kot i annan pavement, servi li. Me kot napa, annou marse pour nou get transpor ki vin dan nou direksyon opoze. Nou'n depans bokou pour nou kapab fer ledikasyon dan diferan fason. Parey zot in dir, nou'n konmanse depi kot lekol. E menm lannen prosenn nou pe revwar mannyer nou donn sa bann talk kot lekol. Nou pou sey konmans bann marmay pli zenn. Me selman lefe reste, se ki, tan ou educate bann marmay pli zenn, paran oubyen bann adilt osi bezwen kapab siport sa ki nou pe fer, akoz lapolis i al dan lekol osi. Zot pas mesaz. E konbyen ki ekoute? Nou vwar ki konmela, i annan bokou dimoun i annan portab. Kantmenm i dir ou i en lofans pour servi telefonn letan ou pe drive, dan ki zorey i tande? I sourd. E konmela nou war li, ou a dir en pattern, sak fwa i annan en traffic jam, oubyen transpor i pe roul pli dousman, nou war dimoun i tyonbo son telefonn, swa i pe chat, oubyen text, oubyen i pe koz lo la. Eski i pa en danze? Nou war dimoun konmela i pran son pin labyer, oubyen i pran son pin limonad, i met dan son lanmen, i pe la ekoute volan. I manze, i pran piti met lo zot. Sa osi i en form of distracted driving. Nou tou nou bezwen en rol. Akoz si demen nou dir ki nou entrodwir bann sistenm P-plate, ler ou pe ganny license, ou dir nou kouma nou pou donn license 21 an. Non. I annan son bann keksoz ki vin avek. Pour montre ki en paran i bezwen pran konsyans ki i pe envesti pour son piti aprann drive. So, i osi bezwen zwe son rol pour fer sir son piti i pa pe bwar anba lenfliyans lalkol, i pa pe drive vit. I annan bann kondisyon ki bon paran, letan ou piti pe aprann drive. Konpran? Akoz si nou kontinyen koumsa, eski nou bezwen dir koumsa ki nou bezwen met en serten peryod kot avan ler nou donn ou full-fledged license? Me selman lo kote enforcement, nou konnen ti annan propozisyon pour point system, e osi pour bann transpor ki'n mal park, pour clamp bann transpor, e ler nou pe koz speeding, nou konnen si ti annan propozisyon pour bann speed cameras, petet ki zistans i ete. Bon, lo kote wheel clamping, lo kote demerit points, sa i lo en staz avanse, akoz nou bezwen revwar serten keksoz pour adapte li avek Sesel. Akoz nou pa kapab fer lalwa ki, akoz i ganny servi dan lezot ziridiksyon, ki ler nou met kot nou, nou war nou kot nou annan serten, so, i dan bann staz final. OK, kot in the course of next year, nou kapab vwar, me selman osi, i annan bann lezot lozistik ki vin avek. Akoz ler mon pou clamp ou loto, mon pa kapab zis pran li, fer blokaz dan semen. Akoz mon bezwen tir li osi. Ler mon tire kote mon mete. Ou konpran? Mon bezwen pran kont ki sa transpor ler mon tire, i an sekirite, mon pa pe al andomaz li. En fixed speed camera i dan son 400, 500 mil roupi. E la petet i pli ser avek sitiasyon ekonomik. E Sesel, a sa staz la, mon krwar nou'n tann Prezidan dir yer swar, nou lekonomi pa dan en staz pour nou al rod speed camera. Nou selman nou bann ray guns ki nou pe servi, enportan note ki sa ray guns nou pe servi, Lanmerik ankor pe servi li. OK, bann pei ankor pe servi, akoz li menm li sorti Lanmerik. E nou bann case i pase ankour. Me lenportans ki annan se ki annan speed cameras dan serten sitiasyon, i pa pou deter dimoun pour fer speed, OK? Me parey nou dir, i ava petet zwe serten rol. Eski i normal pour nou war dimoun race lo semen piblik? So, ou annan kamera pour vidas. OK? Kot ou pe monte dan loto, ou bezwen sarye dan lapay akoz en boug deside fer agogo lo semen. Konpran? Tousala i bann keksoz ki enportan. Parey Msye Denis fer sorti ki, wi, speed camera ava vini byento, petet ankor dan de trwa lannen, si lekonomi i refer. Me i pou annan serten amannman lalwa ki bezwen vin avek. Me la, pour le moman la, nou bezwen make do avek sa ki nou annan. Sa masin ki nou annan i efikas. Nou zofisye i very efikas osi pour servi li. Bon pe case pe al ankour. OK. Dimoun pe perdi license ankour. Fine ki lakour pe fine dimoun i ant 4, 5, 6 mil roupi, menm plis. OK. E petet avek serten amannman dan lalwa ki Road Transport Commission pe propoze, nou panse ki son fine ava monte, i ava sorti 10 mil. Me i osi pour pran kont ki annan diskisyon ki ankour pour nou fer bann fine osi monte, ki 200 roupi la. Pour nou deter dimoun pour gete ki nou fer, pour nou ranforsi sekirite lo semen. Nou pe koz ankor bann road safety, OK? Mon konnen parey nou pe dir, driver overseas, nwizans i poz en problenm. Me si mwan, bann landrwa ki, par egzanp, Mont Fleuri, bor site, ki nou war semen pli mal ganny servi. E mon krwar en pti pe ganny mal servi, me nou pa war okenn nanryen pe ganny fer pour kapab rektifye sa. Roundabout Plaisance, kot dan nou, i sipoze roundabout, me dimoun i zis koup mwan, zot anvi. Lo kote roundabout Plaisance, i annan en proze ki pe al konmanse tre byento. So, dan sa roundabout, i annan en problenm avek bann bis sirtou ki mont La Misère. So, ler zot kas gran trou la, sa larout deryer tap lo sa apron dan milye. So, sanmenm sa ki ou war sa in ganny flatten pour zot kapab fer sa turning radius. So, an alan, nou'n war pour dir sa i konmans vin en problenm. So, tou dernyerman, nou'n travay lo en proze pour upgrade sa roundabout, pour fer li ek son de lane. E mon swete tre byento i ava konmanse, ki sa problenm i kapab ganny rezoud, e sa roundabout i kapab ganny servi byen parey i merit ganny servi. Yeah. Lo kote Mont Fleuri osi, nou ti'n fer sa proze pour nou analize ki vreman egzakteman ki regilasyon nou pou fer. Me tou dernyerman nou'n war ki bokou dimoun i servi li. Zot fer sa right turn, parey nou dir pa fer. E nou war i pe ede, so tre byento osi, i kapab annan en proze ki ganny devlope, sort of a roundabout, ki dimoun i kapab servi li pli byen pour rezoud en pe sirkilasyon dan sa landrwa. So, parfwa i arive serten keksoz kot ou war traffic jam. E menm nou'n realize pour dir, dan bomaten sirtou, parfwa dimoun i dir zot bann lapolis i fer traffic jam. Petet zot pa pe konpran ki rezon. I annan dimoun bomaten, ler in deside pour li sorti kot li la, i mazinen pour pas Mont Fleuri pour fer right turn. So, ler lapolis i ariv la la, i debout la la, i fini war pour dir pa kapab fer right turn, so i pou bezwen fer letour. So, ler problenm i arive, kot i queue up, i al rann lapel dan roundabout Bois de Rose. So, sa i enn bann lakoz ki ou war i annan sa problenm. Me selman ordinerman si dimoun i konnen pour dir be la toulezour pou annan lapolis, kot i vini depi bomaten pour rod sa alternative route ki pour li servi pour li pa tonm dan sitiasyon. So, sa i enn de bann keksoz ki nou pa pe blanm lapolis, zot pe fer zot louvraz, akoz zot ganny demande pour vin fer bann louvraz. Me parfwa i arive, en pti kominikasyon, me an zeneral nou pe travay lo la pour rezoud sa problenm. Yes. Mersi pour swiv sa bilten e pas en bon sware pour swiv larestan progranm lo SBC.